madame la baronne de Poilly. J'ai fait cette nuit-ci, baronne, un rêve étrange, mais exquis. Les ducs, les comtes, les marquis, dont l'hommage vous environne, ayant tous le cœur très fâché que votre bienveillant sourire accueillit un porteur de lyre, dont ma personne avait lâché toutes les bêtes fantastiques qui décorent leurs écussons, tout à la fond des blasons, tous les animaux héraldiques. Je voyais les lions hissants, tirant leurs langues écarlates, des dragons dressés sur leurs pattes, venir contre moi, rugissant. Les aigles, roulant leurs yeux mornes, agitaient leur foudre fatale, et sur moi, baissant le frontage, chargeaient les troupeaux des licornes. Lourdes d'un venin de serpent, écrachant la flamme et les cendres, les guivres et les salamandres, les suivaient de près en rampant. Œil qui flambe et gueule qui crie, ils se groupaient pour les assauts. J'allais être mis en morceaux par l'horrible ménagerie. Mais, devant leur troupeau guerrier, vous preniez ma main, douce fée, et je les chassais comme Orphée, avec un rameau de laurier.